He ismu ya Allah, mwinyi urehemu ha ujimla, mwinyi urehemu nusu. Wahuzisao uhusiana neze ghanima mataka ya nkodo. Amba, ze ghanima zo za Allahu ne mtrume. Apvenge, namkena takwa oha Allahu msuluhishe ze ndrongoo baina hanyu. Mtwii Allahu ne mtrume wahahe ka kweli nyi mamu'min. Ye mamu'min ndawo ikao eka Allahu havumbulwa ze miyo zahao zo ndjiya khaufu, eka wasomewa ze aya zahatru zo uwazidisha imani. No hahe Mola wahao ndiho watawakaliyo. Wao ikao ngwahimisao ye swala, nizo rawanika utowa ha Allah. Wao nde mamu'minina ha haki, waona daraja ya hadju hahe Mola wahao, na maghfira na riziki mtukufu. Hama ndapvo ye Mola wahaho yahutowa ho dahoni haho ha haki, na wo ikundi shahe mamu'mini wakahutukiwa. Wajadilianao nawe harumwa ye haki baada isa ibainiha, hama wabaliwa hwenda harumwa ye mauti na wo weona. Namweshelee, wakati Allahu yamnikaniye miadi yokaya ndzima harumwa ye matwaifa yo mayili, ngalidjo kala hanyu, na mwandza ela tsupvaliya ha swilaha like ndo la hanyu. Na Allahu haka handza yaeneze ha uhakikifu ye haki, he makalima yahahe yahunuwe mizi yaho kafiri. Ili yaeneze ha uhakikifu ye haki, yangamize ha ubatwalisha ye batwala, daingo ye makatili watukiwa. Namweshelee, wakati mwakotsahao msaada wahe Mola wahanyu yamdjibuni. Hayakini amdjo mshadidizani ha msaada wa malaika shihu ye nusu wadunge ye nusu, hau wadungane ha mfululizo murdifin. Na Allahu kadjazidjaanliya yekati ha bushra ndjema na ili zitulilize miyo yahanyu. Na kapvatsi ushindzi yekati ndo ha Allah. Bila shaka Allah hatukuha harumwa ntsida mwinyi hikima. Wakati yampvambani ha ruku zimnikeni amani yalawana naye, yamsisizani madji yawanguha ho mbinguni, ili yamtwahirisheni, yaondowe ridjizi uzainifu wa shaitwani, yatiye nvuu harumwa ye miyo yahanyu, yathibitishe ha imara ye mindru yahanyu. Namweshelee, wakati ye Mola wahanyu yasisiza hawahayi ye malaika, ngami mi nanyi namthibitishe waamini, andjo utiya uhara harumwa ye miyo yaho wakufuru, apvenge namwareme harumwa ze ntsingo, mwareme haina mahala ha mbinguo. Izo hapvo yaka wakhalifu Allahu ne mtrume wahahe, na haina yakhalifu Allahu ne mtrume wahahe, bahi bila shaka Allahu ye mhali wa adhabu. Tsizo yezilipvwa, apvenge namkundare adhabu, na bila shaka ye makafiri ye adhabu yahao mndro ndo wadjo uhundra. Enyi mwaamini, eka muhundrana no wakufuru ha hwendelea, mtsiwapve malingo. Na haina udjo wapve malingo usiku djuwe, ekati ha mutaharifu mpango wa hikima wa kinkodo, hau ha hwengariya ikundi shindrwadji sha mujahidin, bahi hadjiamiza usiu walawana na Allahu, ne makazi yahahe nde jahannama. Ayo maredjeyi mayi makade, kamdjauwa walakin Allahu nde yauwa. Na we tsi nde wapveha wakati wapveha walakin Allahu nde yapveha. Ili yalauze mamu'min, ha dauzo djema lalawana naye. Bila shaka, Allahu ye mwishizi mdjuzi. Bahi nde namna iyo, na lazima Allahu ngudjo sungusa hindru shitso hindru wo mpango wa makri wahe makafiri. Eka mkotsaha hukuma ya ushindzi, bahi ye hukuma yo ushindwa imdjiliyani. Neka mdjiziya ho wana ne maisilamu, yo kheri yahanyu. Sha eka mredjeyi harumwa ye nkodo, ngaridjo huredjeyi, nano windji wa sindzo wahanyu kona humfayini na ndrongoo, Be ngwemwendjeza tsena, hauka Allahu ngeye ne mamu'min. Yenyi mwaamini, namtwii Allahu ne mtrume wahahe, wala mtsipve dingo na nyi ngamwishiyao ze amri zahahe. Wala mtsike djo wambao, rishiya na pvo kwatsuishiya. Hakika ye zinyama za shari ziyo ha Allahu, nde zilo zifumashishiyo zilo mabubu, ikao kazitsina ankili. Nenge Allahu hawadjuliya heri hadjofanya weshiye haki, na dengwe hafanya weshiye, watsodjorudi wapve dingo na wo ngwaharayao. Enyi mwaamini, namdjibu Allahu ne mtrume wahahe wo wakati yamparaoni harumwa izo zimhuishaoni. Namdjuwe uka Allahu yo undjiya baina yahe mwanadamu no muo wahahe, na hukao hahe ndo mdjo hundjiliwa. Namriye fitna ikao kalina uswibu wo wadhulumu harumwa nyi wao she bahi haswa. Mdjuwe uka Allahu ye mhali wa adhabu. Namweshelee, wakati mwaka washashi mwakadamiziwa harumwa ye ardhwi, mwakana haufu yoka wanadamu ngwadjo humrengani, naye hamvukishani hamnikani ushindzi wahahe, hamruzukiyani ha zindru zema, ili hwenda ngamdjo hushukuriya. Yenyi mwaamini, mtsihini Allahu na mtrume, na uhini uaminifu wahanyu na nyi ngamdjuwao. Namdjuwe ukaya, ze mali zahanyu no wana wahanyu zo fitina, no ha Allahu ngapvo zilipvwa ziuhalisi. Yenyi mwaamini, ika nganyi na takwa ya Allahu ngudjo mdjaanliyani wo mfarikisho, uwezo wo hukumu baina yahe haki ne batwili, yamzimiyeni ye makosa yahanyu yamghufiriyeni. Na Allahu nde mwinyi fadhila nkuu halisi. Naeshelea, wakati wakufuru wakahufanya makri wahufunge, hau wahuuwe, hau wahutowe mdji. Wakofanya makri na Allahu hakafanya makri, na Allahu yende wa kheri harumwa makri. Nika wasomewa ze aya zahatru wo hamba, rishiya, eka ngarandzao ridjo hamba mithali ya zinu. Ye hakika zinu tsi ndrongoo, eka tsi misitiri yaheze hale zaho watrende. Naeshelea wakati wahamba, ya Allah, eka inu nde haki yalawana nawe, bahi nyesiza mvua ya magaya idjo hangu haho mbinguni, hau rereye adhabu nkali. Sha Allahu kana huwadhibu, na pvo Muhammad ngawe wenao. Na Allahu kana huwadhibu, na pvo ngwastaghfiriyo. Ye wo nda wahoka Allahu kawadhibu, na wo ngwaziyao wandru ye Masjidil Haram, na wo tsi ndo wapviriliziwa hayo. Wapviriliziwa hayo wontsi yeka tsi ndo wenyi takwa, lakini wendji harumwao kwatsudjuwa. Neze swala zahao harumwa ye nyumba Al-Kaaba, kazidjakaya eka tsi nyuzi na makotsi. Bahi namkumbare adhabu hizo mwaka hukufuru. Hakika wakufuru, wangamizao ze mali zahao, ha huyendesao wandru hule ne ndziya ya Allah. Bahi ngwadjo yangamiza kisha ngwadjo ka hasara ohao dju. Kisha ngwadjo hushindwa, na wikao wakufuru. Harumwa ye Jahannama ndo wadjo hundjiliwa, ili Allahu yatafautishe ye mwema ne mwi, yadjaanliye wayi baadhwi yahao djumwa ye baadhwi, yawaundanye wontsi piya harumwa ye Jahannama. Wao ndo wahasarifu. Ambiya wakufuru hukaya eka waziya, ngwadjo hufiriliwa ezapvira. Sha eka waredjeyi wakadjuma hukufuru, ye suna mwendo waho watrende udjiri. Namwane nao hata mpaka pvatsike fitina, ye dini yontsi piya ikeyo ya Allah. Neka waziya, bahi Allahu nguono izo warendao. Neka wapva dingo, bahi namdjuwe uka Allahu nde Maula, Mola wo hifadhwi wahanyu. Ayo neema ya Maula mkade, na neema ya msaidizi mkade. Namdjuwe huka haina ghanima mwahundra, ye humusu fungu dzima harumwa matsanu lola Allahu ne mtrume wahahe, no wa karibu naye, ne mayatima, ne mamaskini, ne mendana ndziya wasafiriyo, ika kweli mwamini Allahu nizo rasisiza ye mrumwa wahatru, usiku wa mfarikisho, usiku ikao ze djamaa mbili za kijeshi zahundrana. Na Allahu ye mshindzi wa haina ndrongoo. Namweshelee wakati mwaka harumwa le bonde la karibu, na wo waka harumwa le bonde la hule ne bidhwaa ikao ntsini mwanyu. Nenge mwandiha mkazizana miadi muhundrane, mdjo ikhtalifiana keka mka harumwa ye miadi. Lakini zidjiri ili Allahu yakamilishe amri yakaye hantsiwa ifanyihe, ili wangamiyao wangamiye ha dalili mbenufu, wabakiyo hayi wabaki hayi ha dalili mbenufu, na Allahu ye mshindzi mdjuzi. Eshelea wakati Allahu yahonesao washashi harumwa ye tabiri yahaho, nenge hahonesao wendji, mdjoroha ye djitihadi na mdjoshindana harumwa ze habari yeka ndizo mwawane. Lakini Allahu hasalimisha hahumvukisha ninizo, bila shaka Allahu udjuwe ziloho zifubani. Namweshelee wakati mwahundrana yamonesani washashi ho matsoni hanyu, na yamrendani washashi ho matsoni hawo, ili Allahu yakamilishe amri ye hantsi ifanyishihe, no ha Allahu ndiho ze habari ziredjeyo. Yenyi mwaamini, ika muhundrana na ikundi sha maadui, na mshamiriye ha uthibitifu, mdhukuru Allahu ha windji hwenda ngamdjo ufuzu. Na mtwii Allahu ne mtrume wahahe, wala mtsidoshindana bazo latsa ye djitihadi, ne ze ntsida zahanyu za mipango ya nkodo yahanyu zohenda zazo. Nanyi namswibiri, ba hakika Allahu ngeye no waswibirifu. Wala mtsike djo waroha ho malahoni ha mdjiono na ufanya riya harumwa wanadamu, na uziya wandru harumwa ye ndziya ya Allah. Na Allahu ye Muhsin, hazingiza ha udjizi watimu izo warendao. Namweshelee wakati shaitwani yawazaini ye zitrendwa zahawo wahamba, ko wanadamu wadjo humshindani usiku wa leo inu, na mi nde jirani wahanyu wa humhifadhwini. Bahi ye mabakiya yo mayili yaonana, hakauha harumwa ye maharo yahahe hahwamba, mi tsi mtsuwani, mi nganiono izo mtsohuona, mi aniro Allah, na Allahu ye mhali wa adhabu. Namweshelee wakati wo wanafiki no walona maradhwi harumwa ze nyoyo zahawo wahamba, wala ye dini yahawo iwadanganya. Na haina yatawakali Allahu, bahi Allahu hatukuha harumwa ntsida mwinyi hikima. Inge hwendo wona wakati ye malaika wafishao wakufuru, wo warema pvo nyiso dju hawo no malingoni hawo na hwamba, namkumbare adhabu ya harik, mbo vwagayawo. Izo ndizo wakadimisha he miyo yahawo, na Allahu yeka dhulumu ye mrumwa wahahe. Uhama ndo mshubihi waho wandru wa Firauna no waka kabla hawo, wakufuru ze aya za Allah, apvenge Allahu hawarenge he madhambi yahawo. Bila shaka Allah nde mwinyi nvuu mhali wa adhabu. Izo hapvo yaka Allahu kana uhauwa neema yaneemesha kaumu, hata mpaka wahauwa ezilo harumwa ze nafsi mo zahawo, na Allahu ngwishiyo nguono. Uhama ndo mshubihi waho wandru wa Firauna no waka kabla hawo, Wakadhibisha ze aya zahe Mola wahao, apvo nge riwangamiza he madhambi yahao. Rizomesa ho baharini wandru wa Firaun, na wontsi piya watsoka madhwalimu. Hakika eziumbe zendao za shari oha Allah, ndawo ikao wakufuru na kwatsu amini, wawarenga ahadi wenao kisha wavundza ye ahadi yahao haina wakati, bahi yeka huwashindi harumwa ye nkodo, wapvambaze ha maondo, hawawo wadjao warenge badala yahao, hwenda ngwadjo hesheleya. Neka ngawe na haufu ya khiyana harumwa wandru uhusiana no mkataba wahao, bahi wavurizize wo mkataba wahao ha usawa. Bila shaka Allahu ye kapvendze uwakhinifu. Walo wakufuru watsihisabu hukawe pve ya adhabu. Ye hakika kwana uparo shinda watawe. Na mwandaliye haina nvu za nkodo mdjo ushinda na haina nau ya zifaya za nkodo, ili mtriye uhara ye adui wa Allahu ikao yende adui wahanyu tsena, na wasaya itsondao mtso uwadjuwa, ikao Allahu nguwadjuwo. Na haina hindru mdjo uharamia harumwa ye ndziya ya Allah, ngamdjo uredjeziwa ha ukamilifu na kamna hudhulumiwa. Eka wanyamiliya harumwa usalama, apvo nge nyamiliya harumwa opvaho, utawakali oha Allah, hauka uwo nde mwinyi ushindzi mdjuzi. Neka ngwandzo wa uhadaye, bahi Allahu hahutosho. Na yende husaidiyo he nusura yahahe ne mamu'min, yafungatsa emiyo yahao pvamoja. Enge hwambi ha uharamia ezilo harumwa ye ardhi zontsi piya, kudjadjo paro shinda ufungatse emiyo yahao pvamoja, lakini Allahu hawafungatsa baina hao. Uwo nde yatukuha harumwa ntsida mwinyi hikima. Ewe Nabii, Allahu hahutosho no wahudunga harumwa ye mamu'min. Ewe Nabii, pvepva ye mamu'min wende harumwa ye kital nkodo. Ikao harumwanyu ngapvo wandru 20 waswibirifu, ngwadjo ushinda 200. Nikao harumwanyu ngapvo wandru 100 waswibirifu, ngwadjo ushinda 1000 harumwa wakufuru. Hauka iyo kaumu itsufahamu. Apvaha Allahu hamhafifishani. Na ngudjuwa ukao harumwanyu ngapvo madhwaifu. Bahi yekao harumwanyu ngapvo wandru 100 waswibirifu, ngwadjo ushinda 200. Na ikao harumwanyu ngapvo wandru 1000, ngwadjo ushinda 2000 he idhni ya Allahu. Na Allahu nge mongoni mwa waswibirifu. Zo tsi zahe Nabii, hukaya kena wandru mateka tsi mpaka atsimbe hasara ya mtro damu harumwa ye ardhi, na ngamwandzao ye mataka ya duniani, na Allahu ngwandzo ye akhira, na Allahu hatukuha harumwa ntsida mwinyi hikima, na Allahu hatukuha harumwa ntsida mwinyi hikima. Enge tsi nde hukuma ya pvende yalawana na Allah, ndjo komelwa ni adhabu ndziro, hizo mwarenga. Apvo nge namleze ghanima mwarenga ha halali na wema mkena takwa ya Allah. Bila shaka Allahu nde mwinyi ughufirilia mwinyi urehemu. Ewe Nabii, ambia owarengwa mateka walo mihononi haho. Eka Allahu ngudjo mba kheri harumwa emiyo yahanyu, ngudjo mnikani za kheri raha nizo mwarengewa ya mghufirilieni. Na Allahu nde mwinyi ughufirilia mwinyi urehemu. Neka ngwandzo wakhini, bahi wakhini Allahu kabliya, apvo nge hahunika ushindzi ho dju mwawo. Na Allahu ye mdjuzi mwinyi hikima. Hakika owaamini, wahadjiri, wawana jihadi heze mali zahao neze nafsi zahao harumwa endziya ya Allahu, na wo ikao wakubali makazi owahadjiri na uwasaidia, wawo ebaadhwi yahao washirika usaidilana na uhifadhilana wahe baadhwi. No waamini nao kwadja hadjiri, kamtsina ushirika wosaidilana no uhifadhilana nyinyi wo itsoka yontsi hata mpaka wahadjiri. Neka watsaha msaada he dini, apvo nge namwasaidiye badi harumwa kaumu ikao nganyina mkataba baina hawo nyinyi nawo, na Allahu nguono izo mrendao. Naho ikao wakufuru, ye bangwi yahawo washirika wo sedilana wahe bangwi. Neka kamdjazifanya, bahi ngapvadjo huka fitina harumwa ye ardhwi na ufisidifu halisi. No waamini wahadjiri wawana jihadi harumwa ye ndziya ya Allahu, na wo ikao wakubalia makazi wahadjiri na uwasaidia, wao nde mamuumini wa haki, wadjo uhundra maghfira na riziki ndjema halisi. No waamini baada he hijra wahadjiri, wawana jihadi ni nanyi, bahi wao ndanyi, sha ye arhami ye bangwi yahanyu, wo aula raha ne bangwi harumwa ye hukuma ya Allah. Bila shaka Allahu ye mdjuzi wa haina ndrongoo.